Ok, neb mus dab tsi os? Mus ua si nraum zoov los? Ok, mus ua si nraum zoov na, peb ob tug me tub me nyuam Hmoob Meskas no yuav mus ua si nraum zoov os. Mus lauj, tuav tes lauj, tuav, muab hmoo tuav txuv txum tes os. Txuv txum, tuav tes mas mus. Txuv txum, tuav tes os. Txuv txum, tuav tais laus tes os. Saib no, ok. Ab hmoo, tuav txuv txum tes os. Tuav sab tod. Ok, tuav lauj, tuav lauj. Yog lub ej, ok. Nyob no tos tais kub tuaj tso, tais kub mam tuav koj tes. Tais kub tuaj tuav me txuj me muaj hmoo tes peb mam mus os. Hnub no sov sov peb yuav mus ua si. Hnub no sov sov, tais laus yuav tsum tau tawm exercise no. Es tais laus thiaj tawm tuaj exercise nraum zoov os, kom tais laus thiaj noj qab nyob zoo thiaj tsis muaj mob na. Peb tsis caij tsheb, peb taug kev os, peb yuav taug kev os. Saib ob tug me tub no sib tham yog mus caij tsheb. Hais dab tsi tsis paub li, hais lus npev npis os. Hnub no sov sov, sov txog 51 li. Hais tias los tom no thiab na. This way, this way. Neb ua si los ntxov pem no. Ok, this way na. Tsuas tais kub nqa lub laub tuaj lauj, yuav caij lub laub yuav mus si lauj. Sov sov mas xav xav tawm nraum zoov. Lub caij no cas tsis los snow sov sov li os, lawv los ob hlis ntuj nrab no xwb, tsis muaj snow na, sov sov li no. Not ready yet. Hais tias tais kub, puas tau tiav? Tau los? Yuav mus qhov twg? Taug kev mus pem no mus, mus nrad los? Mus li no around nrad mas rov qab los. Tsis yog, yog neb tsis taug kev neb ho yuav. Yeah, walking first tab sis ho mus zaum hauv. Tais los. Taug kev mas. Zoo siab luag luag li na. Es koj muaj muaj aub peb mus ib pliag ko peb rov qab los. Ntshai aub, aub puas dhia tuaj mas. Tsis paub yom. Los, mus na, peb yuav taug kev ua si. Koj peb ob tug me ab tawm tuaj. Vaj txog kev. Hnub no sov sov, sov sov ces tawm tuaj taug kev no. Hello. Peb yuav mus taug kev mus no puag tom, tom peb mam rov qab los lawm. Ob tug me ab no mas lazy tsis xav mus ko taw thiab no. Noj mov tas ces los tawm tuaj taug kev ua si me ntsis os. Mob mob tau ob peb hnub no, pw pw mob ib ce tas li. Taug kev me me kom ib ce ho xoob me ntsis xwb na. Xav kom tsis txhob no ntxiv xwb os lawm. Yog sov li no tas li xwb mas ntshe no los no li no xwb es tsis txhob no ntxiv mas ntshe zoo siab tshaj lauj. Xyoo no yog xyoo es zoo naj npawb ib uas twb yog lub ob hlis ntuj no los tseem sov txog 50 es tsis muaj snow. Tsoom phooj ywg nyob rau peb lub Wisconsin no mas thaj tsam peb nyob no ces xyoo no yog naj npawb ib kiag lawm. Tsis los snow li lawm. Twb yuav txog caij peb ua teb tiag. Peb tej me txuj lom ces twb yuav rov qab ntsuab li las as. Nyom ces nyom twb yuav tawm tuaj zom zaws. Ua police, ambulance quaj quaj os. Viu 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 no. Police tuaj lawm. Thiab ob tug me ab no ces twb tuaj ib pliag ces twb yuav tsaug zog. Tsis tham lus lawm ces saib ces twb yuav tsaug zog. Txog caij nkawd tsaug zog ces nkawd yuav tsaug zog. Twb yuav txog lub teeb liab tiag tiag, tshuav ib nplaj twb txog tom lub teeb liab. Lem koj mus los tau. Peb yuav mus ntawm lub roob no na. Yuav mus ntawm lub phoj no. Teeb ntsuab lauj. Txog tom teeb ntsuab lauj, hais tias teeb liab no teeb tsis liab txog teeb ntsuab. Nej mus txog tom teeb liab ces nej lem os, mus txog lub teeb tsis liab teeb ntsuab. Peb lem qhov no mus ncaj qha rau nram chaw ua si. Txog ntua ntawm lub phaj no na, no ces mus rau nram roob phaj no lawm. Tiam sis peb tsis mus, peb yuav mus tsev rau qhov ob tug me ab twb yuav tsaug zog, tsaug zog lem lus lem lus lawm. Ob tug me ab yuav tsaug zog lem lus lem lus lawm. Peb voj rov qab mus txog tsev ces tej zaum tsaug zog lawm. Txog caij nkawd tsaug zog lawm. Peb taug kev no rov qab mus tsev ces ob tug me tub tsaug zog lawm. Tsaug tsaug heev, kuv tom no tsaug os. Tsaug zog lawm ces mus tsev ces peb mus pw naiv naiv os. Tsam no twb 3 moos lawm ces twb txog nkawd twb dhau nkawd lub caij tsaug zog li ntsis. Saib peb tus me tub no twb tsaug tsaug zog tsaug no. Tus me hlob na, tus me muaj hmoo twb tsaug zog. Ces peb mus lawm. Yog tus no mas nyiam aub. Tus no pom aub tus no tseem hais lus rau aub thiab os, tas laus ntshai os thiab. Tus me hlob no tsaug zog lawm, tshuav tus me yau no tsis tau tsaug zog, tseem pom aub ces tseem sawv los hais lus rau aub. Peb taug kev no aub tsem tsem mas kuv ntshai os lawm. Kuv yog ib tug tib neeg es kuv ntshai aub tshaj plaws lawm. Thaum kuv tseem me ces muaj ib tug tib neeg muab ib tug miv pov rau kuv na. Ces thaum ntawd tsaus tsaus ntuj ces muab ib tug miv pov hem kuv ces kuv ceeb kuv ntshai qhov ntawd ces kuv cia li ntshai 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 ces kuv cia li ntshai aub ntshai miv li na. Yav thaum kuv tseem me tshaj ntawd kuv tsis ntshai thiab rau qhov peb muaj ib lub, peb tus txiv ntxawm peb niam ntxawm peb nyob lub tsev ua ke muaj ib tug kwj tse peb vov zoo nruab nrab es yug tau ib tug maum aub es muaj cov me nyuam aub ntau ntau es kuv twb nyiam nyiam thiab os, kuv tsis ntshai os. Tiam sis mas muaj ib tug me nyuam tub hluas Hmoob Xyooj na, ces nws muaj ntsis khib dwb ces nws txawm muab ib tug niag miv pov rau kuv ces hem kuv ces kuv ntshai ntshai no na. Ces thaum ntawd yog me nyuam ntxhais ntshe muaj li tsib rau xyoo ntawd xwb no, ces kuv ntshai ces kuv poob plig thaum ntawd ces kuv cia li ntshai ntshai txij ntawd los kuv tsis tau luag nyob ze miv thiab aub li na. Ua me ab moo tsaug zog heev os. Tus me tij laug pw no rau tom tus me kwv, tus me kwv. Naiv nais, nws tij laug naiv nais rau koj mos. Tij laug naiv nais rau koj me ntsis peb txog tsev tso twb txog tsev. Pub twb yuav li koj. Ntxim hlub dhau ob tug me ab no na. Tsam no peb ob tug me ab tub no tsaug zog tas, ib leeg pw ib ceg kaum laub no. Tus pem no los tsaug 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 zog, ho tus ntawm no los tsaug tsaug zog cuag li thiab, tsaug nrov nti nrov nti ntxim hlub tiag lawm. Ntxim hlub tiag li os. Twb yog nws niam tais kub cab lub laub no tuaj. Yog tsis cab laub tuaj tsaug zog lub qe poob lawm. Tsis cab lub laub no tuaj mas xyov tsaug zog dhau li ces tsis hnov li. Ua li ntawd na, me phooj ywg, ua tsaug rau nej nrog peb niam tub taug taug kev ua si no. Mam li ntsib nej dua lwm daim video na. Nyob zoo nej os. Txog kiag tsev tsaug zog zom zaws tag nrho, los txog ntug tsev.